Sevgili dostlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde çıtır çıtır yiyebileceğiniz cevizli bir kadayıf yapacağım. Malzemelerimiz hazır. Hemen tarifimize geçebiliriz. Öncelikle şerbetini kaynatacağız. Bunun için bir tencereye suyumuzu alıyoruz. Suyumuz 320 mililitre. Yani 240 mililitrelik büyük kupa bardaklar var. Bir kupa bardağı, bir de çeyrek kupa bardağı. Aynı şekilde şekerimiz de büyük kupa bardağıyla bir kupa bardağı, bir de çeyrek kupa bardağı. Yani şekerimiz 275 gram geliyor aynı zamanda. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz ve şekerimizi kaynatmaya başlıyoruz. Bir karıştırıyoruz önce bir. 250 gram kadar çiğ kadayıfımız var. Çiğ kadayıflarımızı, topakları varsa onları ayıklıyoruz. Şimdi yaklaşık ikiye bölüyoruz kadayıflarımızı. Evet. Yaklaşık ikiye böldük. Şimdi bir kenara alıyoruz. Şimdi iki tane tepsimiz var. Tepsimizin bir tanesine bir parça tereyağımızı atıyoruz. Bunu en son çevirdiğimizde kullanacağız. Şimdi bu arada 1-2 damla da limon damlatıyorum şerbetimizin içerisine. Unutmayalım onu da. Tereyağımız toplamda 125 gram. Ufak bir parçasını diğer tepsiye yağlamak için aldım. Şimdi kalan tereyağını üzerine birkaç damla, yarım çay kaşığı kadar pekmez damlatıyorum. Ve tereyağımızı güzelce eziyorum. Şimdi kabımıza alabiliriz, tepsimize. Evet. Evet sevgili dostlar, tereyağımız eridi. Şimdi hamurlarımızı dökmeye başlıyoruz. Evet, ikiye ayırdığımız hamurların yarısını dökmeye başlıyoruz. Evet, kenarlara. Evet. Şimdi yarısını dökmüş olduk. Şimdi bir tabak veya bir sürahi, düz tabanlı veya bir tepsi bularak bastırma işlemi de yapabiliriz bu arada. Evet sevgili dostlar, bastırdık güzelce ilk katını. Şimdi bunun üzerine yaklaşık bir su bardağı kadar, yine kupa bardakla, ceviz dökeceğiz. Birazcık orta halli kıyılmış. Cevizimiz yaklaşık 150 gram. Bu arada çok fazla kenarlara yaklaştırmıyoruz cevizleri. Cevizlerimizi döktük. Bu arada 5 dakika geçti. Şerbetimizin altında kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Bu aşamada ikinci katını dökeceğiz hamurumuzun.
Evet sevgili dostlar, kadayıf tepsimiz hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik altı üstü açtığım ve fanımla açtığım fırına vereceğim. Üstü kızarana kadar pişireceğim. Sonrasında ters çevirerek altının durumuna bakacağız. Eğer alt birazcık daha pişmek istiyorsa ona göre birkaç dakika daha alt tarafı da pişireceğiz. Evet, üst tarafı gayet güzel pişti. Şimdi yağladığımız tepsimiz var. Tepsimizi ters çeviriyoruz. Evet. Şimdi 1-2 dakikada üst tarafını pişireceğiz. Evet sevgili dostlar, üst tarafı da biraz kızarttım. Şimdi ılımış olan şerbetimizi kadayıfımızın üzerine döküyoruz. Evet. Bir yarım saat 45 dakika kadar dinlenecek kadayıfımız. Sonrasında kesip servis yapacağız. Sevgili dostlar, tekrar merhaba. Kadayıfımız şerbetini çekti. Yaklaşık 40-45 dakika dinlendirdim. Şimdi keseceğiz. Evet, gayet güzel çıtır çıtır. Evet sevgili dostlar, kadayıfımızın üzerine fıstık, kaymak veya dondurmayla servis edebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere orijinal bir kadayıf tarifi vermeye çalıştım. Gerçekten çıtır çıtır, sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Bir başka çok özel ve güzel tarifte tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıklı kalın.